Жеӏэ Умар радиаллаху анху, зэгуэрым, жи, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэ сэлэмым, дыбгъэдэсу, жи, зы махуэ гуэрым зылӏ къыкъуэкӏащ, и щыгъыныр егъэлеяуэ хужьщ, и щхьэцыр егъэлеяуэ фӏыцӏэщ, гъуэгум тетауи ауэдэфэ темыту, дэ тщыщуи зы цӏыхум ар имыцӏыхуу. Мис ауэдэу къакӏуэри, Бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэ сэлэм, къыбгъэдэтӏысхьэри, и лъэгуанжьитӏыр, мобы и лъэгуанжьитӏым пэщӏигъэуващ, гъунэгъуу игъэуващ, и ӏитӏыр и куэм куитӏым трилъхьащ. Трилъхьэри жиӏащ, Уа Мухьэммэд, ахбирни анил ислам. Япэ дыдэу упщӏэ итар Ислам жыхуиӏэра? Ислам щӏэупщӏа. Мис абы къыщыщӏэупщӏэм цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьхэм и гугъу къыхуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Шэхьадэр, шэхьадэ жыпӏэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджыт птыныр, Рэмэданыр къэбнэщӏыныр, унэр, унэрщ. Каӏбэ жиӏэм, нэгъуэщӏ жиӏэм, унэрщ. Унэр хьэдж пщӏынырщ. Хуэдэ унэ Каӏбэрэ пхузэфӏэкӏмэ, гъуэгу хуэбгъуэтмэ, абы укӏуэнщ, хьэж пщӏынщ. Ар жиӏа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, модрейм садакътэ жиӏа. Садакътэм сыт къикӏыр? Пэжщ, пэжщ, пэж. Арати, ягъэщӏэгъуа, дауэ мы езыр щӏэупщӏэу икӏи пэжщ жыпӏар жиӏэу. Нтӏэ, иманыр зиӏысыр къызжеӏэ, абы и хъыбар къызжеӏэ, щыжиӏэм, Иманым мыращ жери, моуэдэу зэрызэхэлъыр жери, и пкъыгъуихыр къыжиӏа. Къыхэща Аллаху Тэхьэлар уи фӏэщ хъуныр, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, лӏыкӏуэхэр уи фӏэщ хъунщ. Адэкӏэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун, аль-къэдэрым и хъерри и шэрри уи фӏэщ хъунщ. Мис апхуэдэу щыжиӏэм жэуап къыщритым, пэжщ жыпӏар жиӏащ аргуэру. Ихьсаным къысхутепсэлъыхьыт-тӏэ щыжиӏэм, ихьсан мыращ зиӏысыр жиӏа. Алыхьым ухуэпщылӏын плъагъу хуэдэу. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Адэкӏэ Джибрил алейхи сэламыр зыщӏэупщӏар сыхьэтра. Къемэт махуэм и цӏэхэм ящыщщ ас-саа. Абы и гугъу къысхуэщӏ щыжиӏэм, зэупщӏам, еупщӏам нэ нэхъыбэ ищӏэкъым, зэупщӏам жиӏа абы теухуауэ. Нтӏэ абы и нэщэнэхэм ящыщ зыгуэр къызжеӏэ щыжиӏэм, мыхьэращ, мыхьэращ жиӏэри абыхэм ящыщ зыгуэр къыжриӏа, абыхэм щыщу пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужын, лъапцӏэ, пцӏанэ, тхьэмыщкӏэ, мэлыхъуэхэр, Унэ дэщӏеинкӏэ зэпеуэнхэ, зэхьэзехуэнхэ. Жери, мис ар жиӏа иужькӏэ, абы и жэуапыр кърита иужькӏэ ежьэжащ. Иужькӏэ зы зэман текӏа иужькӏэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Умар къеупщӏащ, а къакӏуэу къыдэупщӏар хэтми пщӏэрэ, жери щыжиӏэм ищӏэтэкъыми, Аллаху уэ расулуху а'лэм, тӏум нэхъыфӏу ящӏэ, жиӏа. Ар жиӏа Джибрил къэкӏуауэра фи диныр фигъэщӏэжыну, фи диныр къывгуригъэӏуэжыну, жери ара хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Муслим, Муслим и закъуэ. Адэкӏэ зыщӏэупщӏар Джибрил алейхи сэламыр ихьсанра. Иджы аль-ихьсаныр зиӏысыр сыт жыпӏэу уеупщӏын щхьэ, аль-ихьсаныр тепсэлъыхьу, абы и цӏэр жаӏэу щытын хуей, цӏыхухэм кърахьэкӏыу зыгуэру, ара? Сыт ар зиӏысыр, абы къикӏыр сыт жыпӏэу ущӏэупщӏэжын щхьэкӏэ, ара? Икӏи ара зэрыщытыр аль-ихьсаныр Къурӏэным иту, мыкӏэ хьэдисхэми къыхэхуу, сахьабэхэми зэхахыу, зэуэду щыта гуэр Къурӏэным цӏыхуфӏ ихьсан влэжь, ихьсан зылэжьхэр Алыхьым фӏыуэ елъагъу. Ихьсан зылэжьхэм ихьсан къыхуащӏэжынущ, жиӏэу зэуэдурэ а псалъэр къыхохуэ. Аращи, абы ущӏэупщӏэну къозэгъ, къокӏу. Мис абы ипкъ иткӏэщ и занщӏэу зыщӏэупщӏар, сыт ихьсаныр зиӏысыр, жиӏэу, сыт ихьсаныр зиӏысыр. Ихьсаныр езыр къапщтэу щытмэ, бзэкӏэ фӏы блэжьын жиӏэура? Дахэ блэжьын, фӏы блэжьын. А? ӏей умыщӏэн. ӏей умыщӏэмэ, фӏы упщӏэура? Абы ихьсанкӏэ йоджэ. Ауэ мыбдеж нэхъ къикӏыр мес зэпкърех, алейхи сэлату уэсселам, диным къыщыкӏуа псалъэхэр нэхъыфӏ дыдэу зэпкърызыхыжыфынур хэт? А диныр къытхуэзыхьара езыр. А диныр къытхуэзыхьара. Ара щӏыжаӏэр Къурӏэныр щызэпкърыпхкӏэ япэ дыдэ сыт узэплъыжыр? Къурӏэныра, итӏанэ суннэра, итӏанэ сахьабэхэм, табиинхэм, мис апхуэдэурэ урокӏуэ. Ар апхуэдэу щытыр япэ дыдэ къызбгъэдэкӏам нэхъыфӏу ещӏэри ара абы къикӏыр, езым къригъэкӏар. Аращи, мы ихьсаныр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэпкърихыжауэ щыщыӏэкӏэ, мокӏэ-мыкӏэ ущӏэӏэбэн щыӏэкъым, зыщӏыпӏэ къыщӏыхэпхын щыӏэкъым, мыра абы къикӏыр жыпӏэу. Лӏо къикӏыр? Ихьсаныр ар Аллаху Тэхьэла плъагъу хуэдэу ухуэлэжьэныращ, плъагъу хуэдэу. Абыкӏэ къыщӏедз, яни уэ плъагъу хуэдэу. Яни плъагъу хуэдэу нэмэз пщӏыну, плъагъу хуэдэу сэджыт птыну, плъагъу хуэдэу унэщӏыну, плъагъу хуэдэу хьэж пщӏыну. Мис апхуэдэурэ. Аллахьым и сыхуопщылӏ, сыхуэлажьэ щыжыпӏэфынур абы ӏуэхугъуитӏ хэлъу щытмэ, ара? Аитӏур хэмылъу щытмэ, ухуэмылажьэура, уэ узыхуэлажьэр нэгъуэщӏ зыгуэр. Сыт? Зыр занщӏэу а блэжьыр Аллахьым хуэгъэзауэ щытын, адрейр? Аллахьым дэ унафэ зэрищӏам хуэдэу, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ар къызэрыплъигъэӏэсам хуэдэу пщӏэн. А тӏур хэлъын хуей, а тӏур хэмылъу щытмэ, уи ибадэр ибадэ хъу. Ара? Тӏум яз къэту щытмэ, уи ибадэр ибадэ хъуну. Уэ плъагъу хуэдэу абы убгъэдэмытыфыну щытмэ, тӏэкӏу къоӏэбыхри, Уэ плъагъу хуэдэу убгъэдэмытыфынумэ, езым укъызэрилъагъум уегупсысурэ лэжь, лэжь, лэжь а диным къигъэувар. Япэрейм Ибн Усеймин зэрыжиӏэр, япэрей щытыкӏэр, япэрей теувапӏэр ар уэ ущӏэхъуэпсу, уи нэ къыхуикӏыу ухуэкӏуэращ а япэрейм. Уэ уи къабзагъэм теухуауэ, Алыхьым хуиӏэ лъагъуныгъэм теухуауэ абы ухуокӏуэ. Мыдрейр Алыхьым узэрыщышынэм теухуауэ, къызэрыпкӏэлъыплъым теухуауэ зыхэплъхьуращ. Къыбгурыӏуа? Уэ плъагъу хуэдэу Алыхьым ухуэпщылӏын жыхуиӏэр. А? Мис ар дапщэщ цӏыхум ар щызэхилъхьэр? Ар езыр хуейуэ, езыр хуейуэ хуэкӏуэра абы? Езым фӏэфӏу. Алыхьыр фӏыуэ зэрилъагъум щхьэкӏэ ауэдэу бгъэдэт. Ауэ мыдрейр щэ, мыдрейр щыхуэкӏуэр. Езым укъилъагъу хуэдэу жыхуиӏэр. А? Езым укъыщилъагъукӏэ, Алыхь Тэхьэлам езым къыщыпкӏэлъыплъкӏэ, уошынэ, уогузавэри, зыхэплъхьэным иужь уохьэ. Къыбгурыӏуа? Къабзэу бгъэдэтыну иужь уохьэ. Япэрейм уезыхулӏар лъагъуныгъэра, мыдрейм уезыхулӏар шынагъэра. Тэмэм? Дэтхэнэра нэхъыфӏыр, лъагъуныгъэра хьэмэрэ шынагъэра? Фӏыуэ плъагъуу пщӏэрэ хьэмэрэ уагъэшынэу уагъащӏэрэ? Ари аращ. Къинэмыщӏауи, мы ихьсаныр иужь къихуар, а? Ипэ иту сыт къэкӏуа? Ислъам, ара? Итӏанэ иманым. Итӏанэ ихьсаным. Мис ахэм я зэкӏэлъыкӏуэкӏэм еплъи, зым нэхърэ адрей нэхъ лъагэжу макӏуэ. А? Лъабжьэр ислъамра, абыкӏэ ухуохьэ. Акӏэ нэхъ зыбоӏэтри, нэхъ къабзэу уета иужькӏэ иманым. Акӏэ нэхъри нэхъ лъагэжыр ихьсанра, ихьсанра. Мис а ихьсаныр щымыӏэу щытмэ, ӏуэхум хэмыту щытмэ, а ислъамри иманри ныкъуэ мэхъу. Ислъамри иманри ныкъуэ мэхъу. Аитӏур нэзыгъэсыжыр ирикъуа зыщӏыжыр мы ихьсанра. Къурӏэнми ислъам яхэлъу ихьсан и гъусэу. Иман яхэлъу ихьсан и гъусэу жиӏэу. Къокӏуэ мис апхуэдэ къэпсу Къурӏэным аятхэр. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр иманри ислъамри нэгъэса ирикъуа зыщӏыжыр ихьсанращ жиӏэу ара. Акӏэ щӏэупщӏа сыт? Саа. Нтӏэ сыхьэтым и гугъу къысхуэщӏ, жиӏа. Сыхьэт сыт мы ӏэпщэ сыхьэтыра, хьэмэрэ сыт хуэдэ сыхьэт блыным фӏадзэра? Хьэмэрэ сыхьэт тхьэ фӏаща? А сыхьэт жыхуиӏэ псалъэр дэ иджысту абы къидгъэкӏыр. Сыхьэт жиӏэу щытмэ, дакъикъэ хыщӏ щытура ара? Ара сыхьэтыр? Мис ар а зэманым щыӏакъым, Тхьэм ещӏэри. Ауэдэу иджысту зэрытраугуэшам ещхьу зы махуэ зы жэщыр сыхьэт тӏощӏрэ плӏы хъууэ, сыхьэт къэскӏэ. Дакъикъэ хыщӏкӏэ зэхэлъу ар ящӏэу щыта. Атӏэ а псалъэ кърагъэкӏтэр зэманым щыщ зы пычыгъуэ жиӏэу ара. Икӏи ара зэрыщытыр икӏи зэманым щыщ пычыгъуэ къапщтэу щытмэ а къемэт махуэр икӏи ауэ пычыгъуэшхуэ, пычыгъуэ хьэлъэ. Мис ар зыри къыпымыту мынэгъуэщӏу а сыхьэтыр жаӏэу щытмэ, хьэлъэ жиӏэура, сыхьэт хьэлъэ жиӏэура, сыхьэт гуащӏэ жиӏэура. Адыгэбзэми къыхыхьащ ар а мыхьэнэр иӏэу. Уи сыхьэтыр къэсмэ, жаӏэ. А? Цӏыхум и сыхьэтыр къэсу щытмэ, ахърэтым кӏуэжура, и зэманыр къэсу щытмэ. Къемэт махуэми ар фӏаща, яни зэманым щыщ пычыгъуэшхуэ жиӏэура, мыхьэнэшхуэ зиӏэ. Къурӏэнми къыщокӏуэ, Иннэ зэлзэлэтэ саати шейӏун азим. А къемэт махуэм и сысыныр, яни а щӏыхъеиныр, ар ӏуэхушхуэ. Егъэлеяуэ ӏуэхушхуэщ, жери. Арати, жэуапым де а зэхэфхарэ сщӏаӏым, жиӏэурэ, уэри пщӏаӏым, сэри сщӏаӏым. Яни, мэлэӏичхэми нэхъ лъапӏэ дыдэми ищӏэӏым ар къыщыхъунур. Бегъымбархэми нэхъ лъапӏэ дыдэми ищӏэӏым ар къыщыхъунур. Аитӏум щамыщӏэкӏэ нэгъуэщӏхэм ящӏэхэнукъым. Аращи, модэ сыхьэтра къыщыхъунур е модэ илъэсра къыщыхъунур жаӏэу зыгуэр жызыӏэхэм хащӏыкӏрэ абы? Хащӏыкӏым. Икӏи а Къурӏэн ӏэятым занщӏэу пэщӏэувэу. Мис апхуэдэ мурадкӏэ Ар жаӏэу щытмэ, зи иманым щыщ зыгуэр къахуэнэжауэ пхужыӏэну джаурыгъэ ялэжь ауэдэ цӏыхухэм. Ауэ ауэди зыкърамыгъэкӏыу хуагъэфащэ къудейуэ зыгуэр жаӏэу щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ, ауэ итӏанэкӏи абы ущӏыхэӏэбын щыӏэкъым. Бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам щыхэмыӏэбакӏэ уэ ущӏыхэӏэбынур сыт? Ар щӏыжытӏэр Мис а ӏэзэгъуазэу нэгъуэщӏу абыхэм я гугъу тщӏыххэкъым. Абыхэм ящӏэр зэрымыхъумыщӏэр гурыӏуэгъуэ. Ауэ щӏэныгъэлӏ щыӏа аятхэм, зэщрэ, хьэдисхэм хэщ нэщэнэ сытхэм теухуауэ зэщрэ, е блэкӏа зэманым теухуауэ а къэкӏуэнур икӏи зыгуэр зригъапщурэ зэман гуэр тезыухуа, мис мыбы мыр къэсу щытмэ, къемэт махуэр къэсынущ, жиӏэу. Аллахьым ещӏэр иджы. Мис ари щыуагъэ, дауикӏи, икӏи а жыхуаӏари къэса фӏэкӏа икӏи къэхъуа. Къемэт махуэр къыщысынум щӏэупщӏат Джибрил алейхи сэламри. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам лӏо жэуапу къита. Зэупщӏами, абы къеупщӏами, ящӏэм жиӏэурэ абы теухуауэ. Тӏури дызэхуэдэ абы теухуауэ. Уэри сэри дызэхуэдэ а щӏэныгъэм теухуауэ. Тӏуми тщӏэкъым жиӏэурэ. Яни мис а сщӏэкъым къоупщӏрэ, а къызэроупщӏар умыщӏэмэ, сщӏэкъым, хэсщӏыкӏым жыпӏэфын хуей ӏуэхурам. Мис абы укъызэтеувыӏэ хъуну. Яни дин ӏуэху теухуауэ зыгуэр къоупщӏауэ щытмэ, а къызэроупщӏар пщӏэкъым. Е пщӏэми нэгъэсауэ пщӏэкъым. Шэч гуэр къытыбохьэ. А? Мис апхуэдэм дей лӏо жэуапыр. Жэуап иӏэ абы? Иӏэщ жэуап. Сщӏэкъым жыпӏэныр ара? Нэхъ кӏэщӏ дыдэу пхужыӏэнур ара? Сщӏэкъым. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэри жыпӏэ мэхъу. Дауэдэу? А? Аллаху а'лам. Кӏэщӏу, кӏэщӏу жыпӏэмэ ара зыхуэкӏуэжыр умыщӏэм ухэмыпсэлъыхьынра? Щӏэныгъэншагъэ, щӏэныгъэншагъэкӏэ диным ухэмыпсэлъыхьынра? Щӏэныгъэншагъэкӏэ упсэлъэныр гуэныхьу щыӏэм я нэхъ инщ. Уеблэмэ ширкым нэхъри нэхъ иныжщ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис а Аль-Араф сурэм гуэныхьхэр кърибжэкӏыурэ, дэӏэбейм дэӏэбейурэ Алыхьым гъусэ хуэщӏыным фӏэӏэбыкӏыжри, абы и щхьэжкӏэ фымыщӏэр зыхэвмыщӏыкӏыр теухуауэ Алыхьым тепсэлъыхьыныр жерикӏ. А? Ар нэхъ иныжу жаӏэ ширкым нэхърэ. Лӏо ар къызыхахыр, щӏэнэхъ иныжыр сыт? А? Щӏэнэхъ иныжыр сыт ширкым нэхърэ? Нтӏэ, Псоми лъабжьэ хуэхъужри ара щӏэныгъэншагъэр. А ширк дыдэри къызыхэкӏар Алыхьыр зэрамыцӏыхура. Къемэт махуэм зи нэкӏур фӏыцӏэу екӏуэлӏэжынухэм ящыщщ. Алыхьым пцӏы тезылъхьахэр, жери къокӏуэ. Пцӏы тезылъхьахэр. Абы ӏэджэ къокӏ, а пцӏы тезылъхьа жыхуиӏэм. Ауэ абы щыщ мис а умыщӏэ жыпӏэныр, диным теухуауэ, умыщӏэ жыпӏэныр. Дежым де а щӏэныгъэлӏхэм мыбы теухуауэ ӏуэхум зэреплъыр, уэдэ утыку ихуамэ къызэрыхэкӏ. Ауэ дэ щапхъэ зыбжанэ къэтхьын. Мис, езы бегъымбар алейхи сэлату уэсселам де къыщӏэддзэнщи, щапхъэ дегъэлъагъу. Къеупщӏати, ищӏэтэӏыми, сщӏэкъым жиӏа, сщӏэкъым жиӏа. Мыбы имызакъуэуи нэгъуэщӏыпӏэ куэд и дей, алейхи сэлату уэсселам, сщӏэкъым яжриӏауэ, е иджыту схужыӏэнукъым жиӏауэ къыхохуэ куэд. Иужькӏэ жэуап фэстыжынщ жиӏэу. Ани Аллахь Тэхьэлам хъыбар къригъэщӏэжым. Зы махуэ гуэрым зылӏ къеупщӏауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам, мы щӏым, мы щӏы хъурейм нэхъ щӏыпӏэ нэхъыфӏ дыдэу сыт хэтыр, жери. Ауэдэ къабзэуи нэхъ ӏей дыдэу сыт хуэдэ щӏыпӏэ мы щӏы хъурейм тетыр, жери. Абы щыгъуэ сыт жэуап ирита? Сщӏэкъым, жиӏа. Сщӏэкъым, сщӏэкъым. Арати, Джибрил алейхи сэлам щеупщӏым аби сщӏэкъым, жиӏа. Джибрил алейхи сэлам адэкӏэ щӏэупщӏэжри къыжраӏа итӏанэ. Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдэкӏыу, а? Нэхъыфӏ дыдэр хуэдэ щӏыпӏэхэра? А? Мэжджытхэра? Мэжджытра нэхъ ӏей дыдэр? Бэзэрыра? А? Бэзэрыра? Ар зы щапхъэ. Ибн Сирин рахьимахуллах жеӏэ, имыщӏэм теухуауэ абы нэхъ щышынэ, ани зыгуэр жиӏэну абы нэхъ щышынэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хуэдэ зыри щыӏакъым, жери. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыкӏэлъыкӏуэу абы нэхъ тешыныхьу щытар Абу Бэкрщ, итӏанэ Умарщ. Абу Бэкр жи, зыгуэр ӏуэху гуэр къыбгъэдалъхьэти, езым и зэманым, езым и тетыгъуэм щыгъуэ Къурӏэным хигъуатэу щытмэ, занщӏэу пыухыкӏауэ, абыкӏэ унафэ ищӏт. А? Абы химыгъуатэрэ суннэм хигъуатэмэ, абыкӏэ унафэ ищӏынут. А? Е зэхуишэсти, сахьабэхэм ечэнджэщт. Зыми пыухыкӏауэ зыри имыщӏу щытмэ, мис абдей езым щӏэныгъэ бгъэдэлъым теухуауэ ӏэмал иӏэр хилъхьэт, бгъэдилъхьэти, зыгуэр жиӏэт. Мис мыращ абы теухуауэ си еплъыкӏэр. Ар пэжу щытмэ, ар Алыхьым къыбгъэдэкӏауэращ, Алыхьым къызигъэхъулӏауэращ. Ауэ мыпэжу къыщӏэкӏыу щытмэ, сэра, сэ къызбгъэдэкӏыжауэращ ари, Алыхьым къысхуигъэгъу, жиӏэу щыта. Еуэт ӏуэхум зэрыбгъэдыхьэр. Мыри и псэлъафэу къокӏуэ Абу Бэкр. Сыт сызезыхуэр, жиӏэ хуэдэу. Сызезыхуэр сыт сэ сымыщӏэ хьэ хыжысӏыхьын хуей диным, жиӏэ. Ани зыгуэр къеупщӏауэ щытмэ, мис абыкӏэ зыкъигъэувыӏэжу щыта сызезыхуэр сыт жиӏэу. Ибн Масӏуд, радиаллаху анху, мыр жиӏэу щыта цӏыхухэм захуигъазэурэ. Зыщӏэм, зыгуэр зыщӏэм жреӏэ, ещӏэри ирепсалъэр. Зымыщӏэм жиӏэну мыращ. А? Аллаху а'лам. Дауэ абы къикӏым? Аллахьым нэхъ ещӏэ. Цӏыхум щимыщӏэм де Аллаху а'лам жиӏэфыныр ар щӏэныгъэм щыщщ. Щӏэныгъэм щыщ. Дауэ ар щӏэныгъэм зэрыщыщ? Имыщӏэм теухуауэ сщӏэкъым жиӏэфыныр. Щӏэныгъэм щыщ жиӏа? А? Дауэ зэрыщыщыр? А? Нтӏэ, зэрымыщӏэр ещӏэж. Итӏанэ ар ар жызыӏэфыну хэт ауэдэ? А? Ар жызыӏэфыну хэт? Тхьэшынагъэ зыхэлъра. Псоми лъабжьэ хуэхъужыр тхьэшынагъэра, ара? Тхьэм ущышынэнура? А делэм и хъыбар пщӏэжрэ тхылъхьэ зыгъэсам? А? Тхылъыр зыгъэсам сыт жриӏауэ щытар? Мы тхылъым, мы тхылъ къомым итыр Тхьэм щышынэ цӏыху тэмэму, цӏыхуфӏу тет мы дунейм жиӏэу араӏэ, жери. Нтӏэ ара? Нтӏэ ара мы къомыр зэрыпщӏыну щыт? Ар къыбгурыӏуамэ, ар зыхэлъхьи, ар пхэлъу мы дунейм тет, жери, и тхылъхэр игъэсат, жи. Псоми лъабжьэ яхуэхъужыр ара? Ибн Умар, радиаллаху анхума, махуэ гуэрым зыгуэр къеупщӏри, Сщӏэкъым, жери жэуап иритащ. ӏукӏыжа иужькӏэ езым и щхьэ епсэлъэжу жиӏэч. А сэ жысӏа нэхъыфӏ зыри щыӏэкъым. Сщӏэтэкъыми, сщӏэкъым жысӏащ, жери. Абы нэхъ тынши нэхъыфӏи зыри щыӏэкъым, жери. Аш-Ша'би, а щӏэныгъэлӏыр табиинхэм ящыщу щыта, абы гушыӏэ гуэри хэлъу щыта. Куэдым дей къыхощыж абы и цӏэр диным теухуауэ гушыӏэ гуэрхэри хилъхьурэ жэуап иту. Зауэдэу зыгуэр къеупщӏати, а къызэзэупщӏар жэуап сэ уэстыфынукъым, жиӏа, жэуап сэ уэстыфынукъым. Ар бегъымбар алейхи ссалату уэсселам и гъусахэм бгъэдалъхьатэм еупщӏыр, ари къыхигъэзыхьынут, жиӏа абы. Къыхигъэзыхьынут, жери, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри щӏигъури гушыӏэ хуэдэу зыгуэрхэр жриӏа. Иужькӏэ къеупщӏахэр ӏукӏыжа иужькӏэ иригъаджэхэр зыкъыхуагъазэри дыбгъэукӏытащ, жаӏа. Ауэдэу щхьэ жепӏа? Зыгуэр жепӏэ хъунутэӏэ сэ сщӏэри, иужькӏэ бжесӏэжын, нэгъуэщӏын сэ сщӏэ адрей мыдрей. Мис а жаӏэ хабзэхэм хуэдэу. Аш-Ша'би жиӏа сыт? Фэ фыукӏытами, мэлэӏичхэм Аллаху Теалэр къыщеупщӏам щыгъуэ, а? Тщӏэӏым, жаӏащи, мыукӏыту, мэлэӏич дыдэхэм, ауэдиз зыщӏэм, ауэдиз щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм, мыукӏыту, тщӏэӏым, Аллахьым дигъэщӏам фӏэкӏа, жери, ари жаӏэфащ, жери, мис ар жэуап иритащ. Аль-Къасим ибн Мухьэммэд, зэхэфха абы и цӏэр? Абу Бакр и къуэ, и къуэм и къуэ. Абу Бакр и къуэм и къуэ. Мадинэ нэхъ щӏэныгъэлӏ нэхъ ин дыдэхэм хабжэу дэсахэм ящыщщ Аль-Къасим. Мис ар Минэ щыӏэу, Минэ дэнэ? Дэ хьэж, хьэж ящӏыжурэ, абдей хьэж зыщӏхэр къыбгъэдыхьурэ къеупщӏ, куэдейрэ къеупщӏащ, упщӏэ куэдей къратащ. Абыи куэдрэ сщӏэкъым, жиӏэт, сщӏэкъым. Абы хэсщӏыкӏым, сыщыгъуазэм, жиӏэт. Икӏи мыр жиӏэт. А фэ фыкъызэрызэупщӏ къомыр пэжым фыхуейуэ щытмэ, уэллахьи дымыщӏэ, жиӏат. Тщӏауэ щытатэми, дыбзыщӏыну дыхуимыт, жиӏа. Дыбзыщӏыну дыхуимытт. Къехьэкӏ нехьэкӏ, химылъхь, сщӏэкъым. Тщӏэуэ щытатэмэ, дыбзыщӏыну дыхуиттэкъым дэ, жиӏа. Дэ зыгуэр щыпщӏэм и дей ухуиткъымэ, жумыӏэну. Ара? Псом хуэмыдэу, уэр нэмыщӏ нэгъуэщӏ зэупщӏын щыщымыӏэм и дей. Ауэ нэгъуэщӏ зэупщӏын гуэр щыӏэу щытмэ, ухуитщ абдей. Мобы бгъэдыхьи еупщӏ жыпӏэну. Мис а сахьабэхэм я хъыбарым къыхощыж ар. Зым къыбгъэдыхьу щытмэ, зыгуэркӏэ къеупщӏыну, мобы бгъэдыхьэ жиӏэу. Модрейм адрейм дээр игъэкӏуэж, модрейм адрейм дээр игъэкӏуэрэ, япэ дыдэ зыбгъэдыхьам дей къигъэзэж аргуэру. Ар абы я хъыбархэм къыхощыж. Аль-Къасим дыдэм Иракым къикӏа гупым захуигъазэу псалъэ щыӏэ. А фэ къыджефӏэхэм щыщ куэдым дэ хэтщӏыкӏкъым, тщӏэкъым. Цӏыхум Аллахь Тэхьэлам фэрз къыщищӏа ӏуэхугъуэхэр ищӏу жи. Нэгъуэщӏ зыри имыщӏу псэумэ куэдкӏэ нэхъыфӏщ жи. Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ имыщӏэ гуэр ятрилъхьэ нэхърэ жери. Ятрилъхьэ нэхърэ. Аргуэру Аль-Къасим и хъыбар зылӏ къэкӏуат абы и дей къеупщӏри, сщӏэкъым жриӏащ. Арати, сэ уэ псом нэ нэхъыфӏу пщӏэуэ жаӏэри сыкъагъэкӏуащ, жиӏа уи дей. Яни сыӏукӏыжынукъым зыгуэр къызжумыӏауэ, жиӏэ хуэдурат. Арати, Аль-Къасим сыт жиӏа? Мы си жьакӏэм и кӏыхьагъым уемыплъу жиӏа? Мыбдей къызбгъэдэс мыбы къызэдаӏуэу щыс цӏыху куэдми уемыплъ, жиӏащ, сщӏэкъым, кӏуэ, уи ӏуэху иужь ихьэж, жери. Малик ибн Анас, рахьимахуллах, абы и хъыбарри зэхэфхауэ щытын хуей, жыжьэ къикӏауэ, жыжьэ къикӏауэ къэкӏуауэ щыта зылӏ абы и дей. Уеблэмэ мазихкӏэ. а зэманым мазихкӏэ зэпач гъуэгуанэ зэпичри къэкӏуат. Упщӏэ гуэрхэр кърагъэхьри а зыщыщ щӏыналъэм. Къыздэкӏуам еӏэ, къэпхьар жыӏэ жери къыщеупщӏым, сщӏэкъым жиӏащ а уэ укъызэрызэупщӏа упщӏэр. Атӏэ моуэ къэщта, абы нэс сыкъикӏауэ, мыбы хуэди дунейм темыту жаӏэри сыкъагъэкӏуа, модэ щӏэныгъэлӏ мы дунейм теткъым, псори ещӏэ, жаӏэри сыкъагъэкӏуащ, здыжиӏэм, Имам Малик жиӏа, яжесӏэжыну сыт жери а сыздэкӏуэжым, абы нэс сыкъикӏауэ, модэу дауэ зэдэзгъэзэжыну щыжиӏэм, гъэзэжи Имам Малик сщӏэкъым жери къызжиӏащи, яжеӏэж жери ӏуигъэкӏыжащ. Мыбыкӏэ духын а хъыбархэр Ибн Умар, радиаллаху анхума, сригъусачи, модиз илъэс бжыгъэкӏэ, илъэс щэщӏым щӏигъукӏэ жери Укъбэ ибн Муслим жери абы къеӏуэтэж. Мазэ бжыгъэ, абы зи гугъу ищӏ, мазэ бжыгъэкӏэ сыщӏыгъуач, сригъусати, куэдрэ, куэдрэ къеупщӏа иужькӏэ сщӏэкъым, жиӏэу щытащ. Махуэ гуэрым моду къызжиӏащ, Мыхьэр зыхуейр пщӏэрэ уэ жери, мы къызэупщӏхэр. Мыхьэр зыхуейр пщӏэрэ, жиӏащ. Мыхьэр зыхуейр жыхьэнэмэм лъэмыжу дытралъхьэу, ди щӏыбым зэпрыкӏыу жэнэтым кӏуэну хуейуэращ, жи мыхьэр. Ани Ибн Умар къыджиӏар, Ибн Умар моду ищӏащ, жаӏэурэ, дэ щхьэусыгъуэ дащӏурэ езыхэр жэнэтым кӏуэнущ. Дэ абы дыхагъэхуэну хуейуэращ, жери. Икӏи ара зэрыщытыр уэ зыгуэр къыщоупщӏым и дей? Мис абы егупсыс занщӏэу, уэ Алыхь Тэхьэлам и пащхьэ уиувэжа иужькӏэ сыт абы теухуауэ, абы жесӏэ жэуапым теухуауэ си жэуапыр жыпӏэу. Ар зэбгъэзэхун хуей. Армырауэ мобы и ӏуэхур дэзгъэкӏынщ жыпӏэу, и ӏуэхур дэзгъэкӏынщ жыпӏэу, зыгуэр умыщӏэ гуэр жыпӏэу щытмэ, Мобы и ӏуэхур моуэ согъэунэ жыпӏэурэ уэ зыбгъэунэхъужура? Ар акъылыншагъэ дыдэм щыщ, ар дунеягъэкӏэ къащт, ахърэткӏэ нэхъ шынагъуэж абы и ӏуэху.